Стрым пайшоў, вітаю всех. Мы працягваем мафію, мабыць, нават сёння ўжо і скончым, я не ведаю. Но сёння у меня много часу, так што, мабыць, і скончым. Мы ўжо дакладна па-за сярэдзінай гульні, я ўпэўнена ў гэтым. Ну, мне падаецца. Вось. І у мяне ўжо 10 гадзін, дарэчы. Мне піша, што у яе так. Всё. Гульню чутна, мяне чутна. Чацік тута. І пачынаем. Тыц. Тыц. У нас тут прайшло пару гадоў пасля вось той вайны кланаў, калі мы забілі Марко, по-моему, Марко. А, Марелла, боже. Забілі Марелла. І зараз мы пойдзем на якога-то паліціка, якой тут робіць сваімі абяцанкамі прадвыбарнымі, што ён тут з намі разбярэцца, з мафіяй і вось гэтым вось всем. І мы зараз будзем рабіць з яго прыклад, што робіцца з цемі, хто прапагандуе супраць нас пайсці. Вось. Hey, Tommy. Boss said you got something for me. Yeah, I got a shipment in from a guy at Fort Stanmore. Now, Salieri wants this to run like clockwork, so no heat till the guy's head bursts. I hid little Tony, stash one of these where you need it. So, up high in the old prison? Yeah. Family's got a lot of history in that place. Hoods who live there now ain't so classy. So watch yourself. Little Tony locked the rifle up tight in a room with a view, up on the top floor. Sick of that politician shit in the papers, Tommy. We own this town now. Right between the eyes, huh? Зброю нам ужо заклалі. І мы будзем снайперыць, карацей, зараз. Politicians come at us, we come back at them hard. That's how Lost Heaven's gonna learn. Вітаю, Яск. Так, на усялякі выпадак возьмем ножик. Тыц, тыц. И поехали. У вязницу. Ну, вязницу, такую вязницу. Ну, вы ведаеце, я ні на чым акрамя гэтага тут не езжу, калі мне даюць выбар. Behringer's department store has been serving the people of Lost Heaven for more Я than выезжаю. 65 years. We care for this city and for each and every customer that comes through our door. We want the best for them and their families, and that's why this message is a little different. In recent years, our city has fallen prey to criminal elements, and only one man has shown that he has the strength and the moral fortitude required to once again allow the people to walk the streets without fear, with hope in their hearts. That man is Hank Turnbull. Mr. Turnbull stepped away from political life after 20 years as congressman of the 27th District. The appalling situation our state finds itself in has compelled him to step into the breach once more. And we could have no finer champion in the governor's mansion than Hank Turnbull. He'll bring all his experience to bear on the criminals that have made our streets their playground. Proven in the battlefield that is the 27th Congressional District, Mr. Turnbull will be tough on crime and tough on the systemic corruption that plagues our state. We are lucky in the extreme to have such a warrior against grit stepping back on the field in our time of need. He receives the full backing and endorsement of the Behringer family and Behringer's department store. Behringer's department store and Hank Turnbull, leading the way for a brighter future. Vote Turnbull for governor. Тут закінутая, мабыць, вязніца, і гэта наш будзе пункт снайперскі. Ну, я бачу, тут можна залезці кудысьці. Не? Не. Ну, зараз тут... Угу. Паведамленне аб высяленні. Паліцэйскі дэпартамент Лост-Хейвена. Гэта папярэджанне даецца тым, хто пражывае у гэтым спісаным будынку. Ранішняй, карацей, вязніцы. Будзе прымусовае высяленне. Вы жывёце на тэрыторыі, якая прыналежыць гарадской адміністрацыі. Ніякіх, ну, карацей, нелегальна жывуць тут. Калі праз 10 дзён вы адсюль не сыдзёце, афіцэры паліцэйскага дэпартамента будуць прымусова вас адтуль выганяць. Так што сыходзьце зараз. Places to sleep in there? Yeah, plenty. If you don't mind the cold and the crazes. Фу. You know the way inside? You with City Hall? You'll never evict them all. There's too many. You with Tony? Yeah. Your friend said you wanted the guard tower. Bade me to mark the way with this sign. Folks go through the sewer. Only way in. Then just keep heading up. Hey, you down there! We ain't going nowhere. Turn around! Яны думаюць, што я чыноўнік, які прыйшоў іх тут ганяць, або паліцэйскі. Ну, ці закенца. Какая темень. Мне туды, но я хочу тут поглядеть. Have you seen my rat? Не бачыла пацука, прабач. Пабачу, скажу. Someone's coming through. No. Well, you ain't one of us. You're not welcome here. I'm warning you, mister. Пробач. Сюда. Чымсьці мне другой фільм па Гарры Поттеру нагадвае. Гэтыя тунэлі. А, тут был унутраны двор. Угу. Турмы. Вязніцы. Прабачце. Хаця турмы таксама ёсць слова. Да я не з гэтых. This is our home. Why can't you people understand that? Is that you, cop? You're locked up tight, not getting in. Someone's coming through. Процедура уваходу і выхаду. З сённяшняга дня, 1 ліпеня 21 года, 1921, таму што ўжо нельга гаварыць 21, ужо 21 гэта гэты 21, ну якой 2021. Наступнае павінна быць выканана. Трэба пацверджанне прычыны візіту, быць упэўненымі, што весь персанал прысутствуе перад і за двер'ю. Цягніце рычаг, пацягніце рычаг, якой яе адчыне, і насколькі магчыма хутка зачыніце яе. Окей. Якая темень. Вітаю. Спачуваю. Ты як быццам загубіўся? Нет, я не загубіўся. You know the guard tower? It's up through the main cell block. Gate's locked most of the time. Keep the feds out. Thanks. Be careful in here, stranger. We're protective of our own. Абараняюць адзін аднаго. Так, мне сюды, а тут што? Зноў папярэджанне аб высяленні. Gonna beat ya! Son! Сам полез. Так, а тут выход. I had a job. A good job. Oops. Don't judge. А тут тады што? Мне ж наверх, так? Або мне сюды? А, шорткат. Добра. I get the win today. Gotta be my turn. You bring trouble. Where's the guard tower? You'll find it. You always do. You're already dead, aren't you? Не. Жывее усіх жывых. І... Адчыніце. Ты хто? Let me out of here. Ну, я думаю, што мы адчынім тут усе КТ. Вось, так адчынім. Будзе смешна, калі ён на мяне зараз пойдзе залупацца. Пісьмо гэтага вязня. Я буду чакаць цябе відавочна дзеля Бога і дзеля тваёй дачкі. Яна пытаецца пра цябе кожны дзень. Хоча, каб ты павярнуўся дадому. Што мне ёй адказаць? Адказаць, што яе бацька злачынец, забойца, і тое, што калі ён павернецца да нашага дому, ён павернецца не ў раскаянні і не будзе думаць, што ён заслугаваў гэтых пакут, а таму, што кампанія, а таму, што яго сябры яго вызваляць. Калі ты там не памрэш, калі ты выйдзеш, ты павінен змяніцца і скончыць гэтае кровапраліцце. Гэта праклён сямейны. Скончыць гэты сямейны праклён. І скончы гэтыя стасункі з той жанчынай, якую я ведаю, што ты прыводзіў да нашага ложку. Калі ты гэта не зробіш, я заберу яе, ну, дачку, і ты яе больш ніколі не пабачыш. Сара грусціць, потому што цябе пасадзілі, но я ні разу нават не паплакала. Ідзі з Богам. CM. Некая драма. Мне сюды трэба? Выглядае, што трэба. Таму я пайду не сюды. О! Вялікі дом наш. Так. Пачакайце, мне цікава тады, што тут наверху. Вітаю. Come get him! Son of a... Сам напрасіўся. All right, just you and me. Я страціў сваю руку ў Францыі дзеля гэтага. Так. Ветэраны войн заўсёды горш за ўсяго. У тыя часы. Да іх і дзяржава ставіцца дрэнна, і іншыя грамадзяне. Магазин. Пакуль не трэба. I thought there'd be more of you to evict us. Я вас не выселяю. Guard Tower. Не так кнопку. Sorry. I just needed it. More's gotta come. I'm sure. Не будем змагаться з ними. Ну круто, что тут розныя шляхі да аднаго гэтага. Да адной бы мэты. Так, а мы могли бы выйти оттуль, так? Вот отсюда. Нет? О! Лісёнак. А, гэтых упоратых лісіц трэба збіраць, гэта калекта был, капец. Я не ведала. Одна упоратая лисица. Блин, а мы бачылі. Ага. Капец, мне, ну, агідна мне вельмі. Сколькі пропустила, капец. О, у нас тут прям добрая снайперская позиция, я так скажу. Ой, Капец. Shit. Капец. How long have I been out? Мне трэба ХП. У мяне няма здароўя ўвогуле. Здароўе. Так, у меня есть нож. Лист як это, экзекуцый, ну, смертных приговоров, спіс. Джон Робертс Холбрук, забойство, Саймон Доннелл Холбрук, забойство, грабеж, забойство, забойство, забойство. Ну, забойцу. А, блин. Электричное кресло. Капец. Насамрэч, вось гэтая гісторыя вся з тым, што з амерыканскімі смяротнымі прыгаворамі, што яны ўсё яшчэ ў Амерыкі дазволены. І насамрэч яны зараз не настолько гуманней, чым вось гэта, калі пачытаць пра гэтыя ін'екцыі. Медыкі адмовілись, карацей, супрацоўнічаць, з дзяржавай, каб рабіць вось гэтыя ін'екцыі смяротныя. Ну і ўвогуле гэты яд, або што гэта водзіць. І таму там якісьці непанятныя чувакі гэта ўсё распрацавалі, і там жах поўны тварыцца. То бок можа не спрацаваць, або яго і людзі гэта ўсё ўводзяць не туды і не столькі, сколькі трэба. Ну, карацей, там жах поўны адбываецца з гэтым. Chief said he was declared dead at the scene. У меня ёсць зброя, добра. Картка. Кто? Detain everyone you see. The police! It's the police! I've got 'em. Police said the shot came from the garden. Не-не-не. Shooter could be anyone. Ты мяне не бачыў. You'll never get us out of here. This place is ours. Бежим. You can't escape! Every cop in the city is outside! Turnbull was a good man! Hear that? A good man! Do not come shooting. Не та кнопка. Try for a better shot. Together! Gotcha. Move up. Get to his side. Не хавайся. Not here. Come on, Где where are он? you? We got it! Something's gonna be. We can't give up now. Don't put that thing in me! Almost got him! Так, мне трэба... Мне трэба пахіляцца, і добра, што я тут гэта не выкарыстала. There he is! Don't let that gun at me! Божачкі. О! Ну все. Где моя ластаўка? Чаму я не могла на ёй съехать адсюль? Ну, па ідэі яна справа. Давайте я паспрабую дабегчы да яе. Чё? Кто скрал? Ну ладно. Не. Не-не-не, заходи. Это я так включала заднюю. Конечно, брала я машину найлепшую. Все, сломались. Едь. Ладно. План такі, бярэм гэту першы катафалк і на ім спрабуем зноў з'ехаць. Акуратнее, галоўнае. А зараз ты заднюю адразу включила. Officers on Central Island. Suspect has been lost. Keep patrolling. All officers, roadblock is in position. He's gone. Go back to patrols. Я только что ад вас заехала, но вы нічога не бачыце. Это просто неподозорный бежевый, як таго, аўтамабіль. Просто еду. Ой, якое надвор'е, як пасуе. Хутчэй трэба ехаць. Big news today. Read all about it. Check the last minute. Такой прям классичный американский двор. Did you hear about this Turnbull? Heard he was crooked as the day is long. It says in the paper he's going to be remembered for fighting to pass the 19th Amendment. Put his whole career on the line for it. Which one was that again? Women's suffrage, you idiot. He gave me the right to vote, Tom. Gave it to his wife and 6 daughters, too. Guess nobody's just one thing, are they? Guess not. I gotta go to work. Tom, don't do nothing you don't want to be remembered for, you hear me? Probably too late for that. Выборная кампания. Глава скончана. Excellent. Yeah, it's great, boss. And this is just a taste. I got a line on a whole shipment of Cameroons that have been impounded by customs. You guys are going to grab them. You want us to boost cigars. Something wrong with that? Customers in our nightclubs are paid through the nose for quality cigars. Still, it seems... I don't know. Small time. I always knew you were a smart one, Tom. Can't put nothing past you. Small time is exactly right. That's how it's supposed to look, anyhow. The cigars are just a cover for a shipment of hot ice. The smuggled diamonds have been hidden in some of the boxes. The feds haven't found them yet. We're stealing diamonds from the feds? Don't worry about it. I've already discussed all the details with Sam here. He'll fill you in. Now, I got a meeting with the mayor at his favorite gentleman's club. Work out the details together. But I want those cigars back here before anyone catches on to the real loot. You got it? Sure, boss. Great. And don't drink all the good stuff while I'm gone. You know about this? Boss and I worked it out last night. We got a plan. Now, I'm not saying it's a good plan, but it won't get us killed. Probably. So what, then? We got a guy on the inside or something? No. We gotta do this on our own. And it'll be rough. Cigars are packed in crates at the harbor. Shit. The place will be crawling with security. Yeah. Brute force won't work. Gotta play this one cool. So we're gonna steal a customs truck. Slip right in. Christ. I'm gonna kill the poor bastard driver. No. We'll just scare him a bit. All we need is his paperwork. Right. We don't need the hassle of dumping a body. Come on. See if we can get eyes on a customs truck down by the docks. You all right, Tom? Yeah. Just trying to figure out the angle is all. What's there to figure? Boss says a job needs doing, we're doing it. Just seems like a lot to put on a line. Even for some diamonds. The feds pinch us. We could do serious time. Then let's make sure we don't get caught. Right? Yeah. I got gear for the job stashed down near the harbor. If either of yous need something special, go see Vinny. All I need is a stiff drink. For Christ's sakes, Paulie, just lay off for one night, please. Вітаю, Коваль. Гэта ніколі не было опцыі, так што, спадзяюсь, ты не спазніўся. Good luck tonight, Tom. Адчынілись. I wish I could be out there with you. Едем воровать гэтай грузавік каля дастаўкі або пошты, каб праехаць на склад і там ужо скрасці алмазы у ФБР. Why'd I need a reason to come bump gums with you? You're one of the good ones, Tom. Вітаю. Тын-тын-тын. The boss says I gotta quit sleeping here. Get my own place. Guess he's right. All said and Come on, done. let's go. Ох, катсцена. Will you relax? You're making me nervous playing around with your piece like that. Sorry. Just got a lot on my mind is all. That show. I'd have figured there wasn't enough room up there. Go ahead and laugh, assholes. You guys are done. I don't even think I got plans. But you're wrong. I got big plans. Yeah? Spill it then. What are you working on? Been thinking about hitting up a savings and loan downtown. You want to rob a bank? Sure. I've been casing the place for months. I got it all worked out. I just need a few guys I can count on to watch my back. Robbing a bank, that's a little out of our league. We're robbing the fucking feds, ain't we? What's the difference? Well, Salieri's the goddamn difference, you nitwit. The Don sent us to steal these cigars. Ain't no way he sanctions a bank job. Well, then we don't tell him. You want to step out on the Don? No. Not really. We can cut him in after we make the score. He'll be bent, sure, but he won't stay mad once he gets his share. I don't know, Paulie. Yeah, I fucking know. You do what you want. I won't say nothing. Yeah, I owe you that much. But Salieri? Well, he finds out you're going behind his back, you'll be planted right next to Morello. You ask me, there ain't no haul worth that. He's right, Paulie. You bring it to the Don or let it go. Yeah. Just get to daydreaming, you know. Wake up. We're here. Tom, you take the car. Find a customs truck and meet us near the impound. Me and Paulie, we'll go get the rest of the gear. Right. You got your head together. Yeah. Sober as a priest. That's what I'm afraid of. Hey, quit busting my balls. I'm good. Полі, кажись, хутка паплыве. Шукаць тут трэба. Дзяўчына без лайнкі гэта топ. Ну, гэта бейслайн. Гэта як сказаць. Я нават не ведаю ў сваім жыцці дзяўчын, якія рэгулярна лаюцца, так што гэта ад асяроддзя залежыць. Hey, what's with the hold-up? Говорю, гэта не опцыя мяне кудысьці гукаць. Або трэба на машыне тут паездзіць. Кажись так, кажись на машине. Ну ладно. Ніхто нікаго тут не гукае. Гэта для іншай мэты канал. Вось. Вось, Орегано згодна. Это не я. Так, тады тут трэба прям шукаць, толькі тут. А, вон ён. Ёсць. А, гэта таможеннікаў. Грузовик. Окей. The Lost Heaven Art Gallery welcomes you to their upcoming exhibit. Bear witness to the rise and fall of empires. Since time began, the fortunes of civilization have been entwined with the prosperity or decline of great empires. Reserve your ticket and see the exhibit that is sure to have everyone talking. Marvel at artifacts from civilization's greatest heights and learn how such formidable powers were brought low and usurped. Так, дзякую, Аргана. Можна просто нават спыніць твоё предложение на слове «навошта я шмуш?» И всё, кропка. Та тут Коваль всё у марах працягвае. Ну, пагаджаюсь. Park up over there, Tom. Where's my uniform? This is all we got, pal. Besides, there's only room for two in the cap. You can ride in the back. Аллилуйя, я не буду за кермом. Sure you keep your head down or this я не буду whole thing is рулить. blown. Forget about it. I know when to keep my head down. Make you say that to all the girls. Come on. Whoa. Let's get moving. All right. Ой, этой подъебки. Ой. Comfortable back there, Tom? What the hell do you think? What's the plan when we get to the impound? I don't know. We look for crates that came from Cameroon or something. The cigar place. You know how big the impound is? Relax. It'll be empty this time of night. We'll have the run of the place. Hey, you got your papers? Crap. Yeah. Pete, you got the papers? The dash. What was that? What was what? What? Here you go, pal. All right, go through. Busy night tonight. Might not find a spot. Hear that? There's gonna be guys everywhere. It'll be fine. We just gotta think on our feet. Thinking on my feet is my worst thing, Sam. You know that. What kind of time do you guys call this? We need to have gone through these shipments by sunup. Yeah. Sorry, we couldn't find our papers. Я не могу вылезти. Just show us what to do, pal. We're no. We're all new, buddy. It's just that some of us know what time we gotta clock in. Come with me. Okay, Tom, looks like it's on you. Get into the warehouse and find the cigar crate that's hiding the diamonds. Okay. They keep records on everything here, so search their files. You're looking for Cameroon cigars that came in on a boat called the Bohemia. Ship docked on Tuesday, 23rd. Got that? Mm-hmm. Yeah. Don't get caught. Don't get seen. Come find us when you're done. Усё на мне. Секундочку. Тыц. Тыц. Угу. Got guys working overtime tonight. Needle in a haystack ain't even the fucking word. Let's look for something, anything out of place. Where are we gonna get through all these crates? Not even in a week. Well, you get paid for a week. Quit complaining. Stas. Лист от таможни, бла-бла-бла, у склад сигаретный крейт, сигаретную скрыню, ну, та-та-та-та-та. У меня есть чуйка, што штосьці з Камерунс, якія мы impounded, я не ведаю, што гэта значыць, мабыць, перавезлі. Калі Баемія прышвартавалась, магчыма, хаваюць тое, што мы шукаем. Калі зойдзеш, калі патрапіш у склад, правер астатнія скрыні. Пабачымся зранку. Удачкі. Fellas, speed this up. Once we're done with the small crates, we start cracking open the big ones next door. Money's good, but boy, these feds are assholes. Must have been through 100 boxes already. Fuck me, fucking tired of this. Ну, можна ж яго тут? Можна. Empire Bay Dream, Ром, А1, Нелли, механическое штосьці, Б2, Богемия, сигареты, Д2, я, наверное, нужны Д2, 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 якісь матэрыялы А22, Б1 і Хавана Кінг, король Гаваны, Ром, Д1. Ну, Д2 нам трэба. Магазин. None of this is any use. Срочно от ФБР. Мы даведались аб невядомай і вельмі каштоўнай кантрабандзе, которая зараз праходзіць праз Лост Хейвен, наш вось склад таможні лостхейвенскі. Трэба, каб вы все абшукалі і все скрыні дасканальна прям зараз. Часу мала, калі не атрымаецца іх знайсці, результат можа якосьці абвіненне, ну, карацей, мы калі не знойдзеце, то якосьці абвіненне не пройдзе далей у судебнай сістэме. Дэтэктыў Джозеф Гроув. Мне падаецца, што, магчыма, Сальеры у ціхую ад нас вось тут вось зрабіў гэту кантрабанду гэтымі камянямі каштоўнымі. Я гэта ж чытала. І зараз, калі вось яго спаймаюць, то дрэнна нам будзе всем. І таму ён нас так хутка сюды накіраваў. Томас Маретти. Nah, nothing. О, нацысты, перагаворы, карацей, патрабаванні нацыстаў удовлетворили у Мюнхене 30 верасня 1938 год. Адольф Гітлер, фюрер Германіі або Нямеччыны. Сягоння яму дазволілі анексаваць Судэтэн, обласць Судэтэн Чэхаславакіі у пагаджэннях, якія былі зроблены ў Мюнхене. Італьянскі, брытанскі і французскія лідары падпісались пад ім. З акупацыяй, якая чакаецца, што скончыцца праз 10 дзён, брытанскі прэм'ер-міністр Невіл Чэмберлейн апісаў гэтае пагаджэнне як мір у нашыя часы. Мы ведаем, чым гэта скончылась. Дзяржава, ну, правительства Чэхаславакіі у гэтых перагаворах удзел не прыймала. І таму што, ну, іх пазіцыя тое, што любое пагаджэнне гэта будзе толькі ва вред іх нацыі, іх краіне. Ну, капец. Хто мяне бачыць? By sunup. Back. Все, добра. Я не бачу. Вось гэтыя сігарэты. Навошта? Навошта? Блін. Зачыні, зачыні. Мне туды далей трэба ісці. Вось яны тут всё абшукваюць. Угу. Crap. Place is huge. Okay, boys, check each crate, then we start cracking them open. There's hundreds. Then lucky you, having all night to search them. Ліст, гэта, ну, таварны ліст. Корабль «Богемия», груз сигареты и табак. Вышли из атлантического импорта, экспорт, из Холбрука, з склада атлантычнага імпорта кампаніі. Прычына затрымкі падазрэнні кантралюючага, што яны типа налогі не ўплацілі, штось там правозяць без налогаў, без падаткаў. Дата прыбыцця 23 верасня 38 года. Склад, зона складу D2. Ну, мы гэта ўжо ведаем. Я бачу, чаму тут гэта не любяць гэтую місію. Гэта назад я иду. D1. Бачу. Что? D1. D1, D1. Трэба D2, так оно и тут D2. Тут D1 и D2. А, ладно. Ну, з таго боку давай тады. А, ну всё, тут зачынена зона. Here either. Нікога, нікога. Ah, jeez, give me a break. Что тебе не... А, все, знайшов. Here he is. Так... You sure we're getting what we came for? Хлопцы, вам трэба было дзверы адчыніць, два крока зрабіць наперад. Let's get them loaded and get out of here. Я умею взламывать замки, ну як бы. Ладно, ладно. That's the last of them. Let's dangle. I'm not riding in the back again. You're a better wheelman anyway. Just don't drive us into the bay. Yeah. Shit. You hear that? Okay, Tom, got it. Let's go, let's go! Jesus, Tom, it ain't comfortable back here, huh? Through the gates! There's been a break-in at the Federal Customs impound. Suspects are escaping in a customs truck. I want roadblocks everywhere. Every cop in town's gonna be on their way. So let's get out of sight, fast as you can, Tom. Road's closed up ahead. Find another way. If we get seen, they'll raise hell. Another checkpoint. Give it a wide berth, Tommy. Anyone seen the truck? Calling with news, fellas. Anyone seen the truck? Calling with news, fellas. Мы не бачны. How many cops they got out here? Gotta take a different route. Блин! Shit! Another roadblock! Find a way around! Shit! Another roadblock! Find a way around! Блин, треба было направо повернуть. Ладно. Зараз налево. How many cops they got out here? Gotta take a different route. Это невероятная погоня просто. Ми зараз сапраўды, як у мультиках, як у Том і Джері, просто за їх спинами такі проїжджаємо. We were about to give up. The place was a maze. It's a miracle I found the crates. Next time we pull something like this, we need a better plan. More information. A better plan? He got the ice, didn't he? Yeah, but next time... Well, next time what? We run it all through you? And scores like these are your best thing? Guys, I'm trying to drive here. Let's get back to the warehouse without LHPD on our tail, huh? Sure. We got the diamonds, the boss will be happy. That's all that matters right now. Those rocks had better be as big as the goddamn ridge for all the crates we had to... Wow. You drive like this in your own job. What was I saying? Oh yeah. Those rocks had better be as big as the goddamn ridge for all the crates we had to move tonight. О, круто, што яны, калі я вось зараз пісалась, то яны скончылі дыялог, і ён сказаў, што ты типа мне, ну, за ўвагу зрабіў, і потым такой, ну, як у там Uncharted або там у іншых вялікіх гульнях, і такой, так о чём это я? І працягнуўся дыялог. Ну, то бок. Што тут пра гэта думаюць? Дбаюць. Music programming and up-to-the-minute news, this is WLH, Lost Heaven Radio. Луна, это месяц. Куда поворачиваешь? Hey, Paulie! You okay? Yeah. Yeah, a couple of these crates are shot to shit, though. How bad is it? It's the worst of it. It don't look too good. Don's gonna be pissed if we ruined any of the cigars. What the hell? Christ. It's dope. You sure? Yeah, I'm sure. Where are the diamonds? There ain't any. This is the real score. No. No. Don said we would get diamonds. You can open every box. You're not gonna find them. We put our fucking necks out on the line for this shit. Looks like it. You better cool off, Paulie. The Don's coming. Shit. We don't say nothing about this to the Don. Okay, if he wanted us to know, he would have told us. He should have come clean. Sure, but for now, we keep our trap shut. Right? Yeah, okay. Paulie? Yeah, I ain't saying nothing. Any problems, boys? One of the crates got a little banged up, is all. All right. Oh, doesn't look too bad. Might have lost a few cigars, but otherwise the merchandise should be okay, boss. Besides, ain't diamonds supposed to be the hardest thing around? Outside of my cock, maybe. Well, bravo, boys, bravo. You all got a well-deserved bonus coming your way. You want us to unload the crates into the warehouse? No, you can take a powder. These morons are gonna take it from here. You sure? What'd I say? Okay, boss. We'll dangle. Sam, give me a lift back to the bar. Sure, boss. You guys coming? Nah, we'll take the train. Okay. See you later. God damn it. I just about had it, Tommy. We got busted with all that smack, we would have died in prison. Yeah, but what are you gonna do? I already told you. The bank. Yeah. I don't care what Sam says. I'm getting that score. How much you figure? You want in? We're just talking. I knew I could count on you, pal. Ну так, Дон ад нас сцямніў. Калі на пачатку місіі гэта ўжо. Grand Imperial. Мы бы не пайшлі супраць яго, то пасля гэтага. A while back. Well, the security don't look tight. Easy getaway. Tellers who don't look like they put up a fight. Can't do it alone. Maybe. I'm not moving black tar for the Don, especially if he's not cutting us in. And I don't know. I just never want to be in that street again. What street? On my knees, watching some poor skirt burn just because she got in our way. It was the wrong place and the wrong time. Just tough luck. Seems there ain't no other kind with us. I'm telling you, Tom, this is perfect. I wouldn't ask you to come in on this if I didn't think it was our ticket. We'll see. I'm not signing up for the job until I see what's what. If I get pinched, Sarah's done with me. You got a family to look after. I get that. But think about what this could mean for them. Watch it, buddy. You're treading into enemy territory without a map. Yeah. I don't know what it's like for you going home to your wife and kid, but that's why I'm doing this. Who's gonna marry me? Nearly 40 years old and nothing to show for it but my rap sheet. But we do this, I get enough scratch to finally get out. Who knows? You're not built for the domestic life, Polly. 6 months in, you'll put a bullet in your brain out of boredom. Christ. I'm ready to punch my ticket right now. We sit around for 6 months, just playing cards and busting balls, and I start to get lazy. Then everything blows up and I gotta knock the rust off or I'm dead. One day I'm fighting to stay awake while the Don's telling us a story about the old days. One I've already heard 100 times, and the next day I'm getting shot at, trying to keep from shitting my pants. It's fucking wearing me out, Tommy. So you're looking for the big one, though. I know it's a snipe hunt. Every little mobster goes to bed dreaming about that last big score. But if we do this thing, I don't know. Might be just enough to get me a little pizzeria or something, you know? Sure. But if we're doing this, we're waiting until things calm down. Ah, you're already hooked, pal. Maybe. Окей, я думала насамрэч спачатку гульні, што тут пойдзе гісторыя пойдзе так, што типа нас там Дон прыдадасць, і вось гэтыя двое будуць на нас паляваць, аля нашы сябры. Но цяпер я думаю, што вось гэтыя гаполі типа заб'юць, ну, Дон закажа забойства Поля, або сам яго заб'е. А мы вот будзем з ім на яго вось гэтай справе, што типа мы за яго. І тады наш галоўны герой вось, рашыцца вось як ён. Мы ж уже ведаем, што ён пайшоў да дэтэктыва здаваць всех. Вось. Штось такое. Сэм вельмі як предан Дону. Ему нават пофиг, што мы робім, нават наркату, хаця заўсёды типа гэта была тая чырвоная лінія, за якую мы не пераходзілі. І сам Дон гэта так абазначыў. Ну, такое сабе. Ну, праўда, так, сухой закон скончыўся, то бок ён это абазначыў, калі быў сухой закон, і яны алкаголь кантрабандавалі. А вось няма ўжо сухога закона, алкаголь доступен всем. Вось Дон тады вырашыў інакш. Plan stays the same. Right. I take care of the crowd, you handle the manager. Threats don't work, do what you gotta do. Keeps the vault keys on them. See, a teller sounds the alarm. How long do we get? 5 minutes. Maybe more. Before the cops show. What if it all goes to hell? I'm not fucking around, Tom. You hear gunshots down at the vault. Don't come up. It's the money or nothing at all. You doing this? We're doing this. Everyone down on the floor! Get the fuck down! Not you, ladies. Stay where we can see your pretty faces. Anybody moves, I'll pop them. Get the manager. Банк. I need you all to stay on the ground. I see movement, people start getting shot. We all want everyone to get to go home and hug their kids tonight, right? No heroes. Not today. Секундочку. No kidding around. You all got that? No, Vincent, don't do anything. What are you doing? Shit. With me, down to the vault. I'll do whatever you say. No one needs to get hurt. This make you feel big? Beating on a little guy? It's making me feel rich, and the little guy gets to walk away if he doesn't do anything stupid. How many guards at the vault? One. You gonna shoot? I don't know. If I see a gun, he gets a bullet. So you tell him to stand down. It's all on you. Ну, victim blaming, это такое себе. Ну, я розумію. Everything okay? Manager here is being good and cooperative. We're all doing what we're told, aren't we, buddy? Иди. Keep moving. You won't get away with this. Your sort never do. You just worry about yourself. You want to see your daughter graduate from high school. Вітаю, Keep your hands where I can see them and tell your guard to do the same. Remember, when we get to your guard, you tell him to drop his gun. You got that? Listen to me very carefully. I need you to put down your... Sick 'em, boys! Ён соврал. Он сказал, что тут один. Keys on the table. No one else has to die. I don't have to die. Умный выбор. Jesus, Mary and Joseph. Ну, нам треба больше людей брать. Wake and moan it! Damn it. The cops are here! Let's go! Get the money, it's time to go. Бери! А як це? Все. Окей. This way. Клади, клади. Go, go, go! Where? Anywhere, just lose the cops! We got some extra muscle coming in! You like that? Where now? The Palermo Club. Sam's Club. Hey, it's empty right now. But he don't know, can't hurt him. Сам ты гид. We're almost there, Tom. We've almost done it. It's still almost, Paulie. We'll only have done it once my heart stops trying to beat outside my chest. Чем за нами едет милицейский? Таму ганяць нельга, толькі не сюды. І ён таксама павярнуў сюды. I can't believe we fucking did it! We're loaded! We're loaded! Yeah. For all time's sake. Sure. Ah! We gotta go. I'll see you tomorrow. Unless I'm halfway to Hawaii. Oh, come on. I'm kidding. Hey, I couldn't have done this without you. I know that. Go home, celebrate with Sarah. Come by my place in the morning, we'll split up the dough. Yeah, okay. Апошнія слова. See you around, pal. Апошні big score у меня ачивка. А называется Moonlight. Лунный свет. Death of Art. Смерть мастацтва. Well, look at this. Christ has finally risen. I was getting ready to call the coroner. Sorry. Had a bit of trouble falling asleep is all. Me too. Thanks to you tossing and turning all night. Okay, what'd you do? We're just feeling lucky is all. Got that right, champ. But I've been thinking. Oh, yeah? I'll call the papers. I've been thinking about taking you and a kid out to the shore. You serious? Ain't you working? Polly and me, we've come into some money. Huh. One of his cracked angles finally pay off? Yeah, something like that. Pack a few bags. I'll swing by after I go around to Polly's. What ain't you telling me, Tommy? Nothing. Sure, you and Polly are suddenly flush and now you want to leave town for a few days? That don't square. What's the point of making a buck if we can't spend it? That ain't it. You're moving, even when you're standing still. Yeah, you're nervous about something. Probably you don't even know why yet. Well, that must be it. You better figure it out before you get to Polly's. Just in case it's him that got you all wound up. Polly's all right. Don't worry about it. Well, I guess I'll see you soon. You still here? Калі што, зараз перапынак 5 хвілін. Так, я павярнулась. Тыц, тыц. Мне цікава, таму што калі я пачынала, я адна стрыміла, ну, з беларускамоўных каналаў, на які я падпісалася. Тут хтосьці... А, так, все ўжо. Все уже проснулись. Ну ладно. Ой. Все роўна. Будем працягваць. О, на тым баку муж і жонка. Не ліпень, чэрвень 1934-го. О. Прыезд у Амерыку. Томмі і яго сям'я прыбылі ў Empire Bay пасля месяца падарожжа ў моры, ну, або ў акіяне хутчэй, на каляды якраз, ну, у дзень каляд у 1904 годзе. Пасля таможеннага кантролю яны... Не таможеннага, мытнявага. Яны паехалі ў Лост-Хейвен, тады на перапоўненых карэтах. Бацька Томі знайшоў працу у порце Лост-Хейвена, і там ён працаваў до сваёй смерці 15 гадоў таму. Пасля праверкі мігранцкімі службамі. Ну, так. То бок у нас усё ж такі ў Томі італьянская спадчына. Old Country. О, старая краіна. Сіцылія, 1904. Чатырохгадовы Томі з сваёй сям'ёй на вілле або, ну, короче, на маёмасці в Віліарі Лемон Гроув, на лімонніках, карацей, побач з портам Месіна. Бацька Томі там усім кіраваў плантацыяй. Пакуль яе не аджалі за даўгі. Калі іх выселілі з іх дома і адабралі ў іх всю маёмасць, сям'я Ангеласаў эмігравала ў Амерыку. То бок 4 гады ён пражыў у Сіцыліі, так. Проста The Old Country, гэта ж гэта новая гульня, якая выходзіць. І, дарэчы, я сёння прям перад стрымам патрапіла на трэйлер, паглядзела трэйлер і такая, выглядае добра. Ну, то бок, у меня нават нейкія такія вайбы, ну, не самой гульні, конечно, яна там пра мафію, вось гэтая там пра 19 стагоддзе, вось гэтае всё, но у мяне такія вайбы ад яе, ну што не прямо Uncharted, як именно Uncharted, а тое, што яны, ну, паглядзелі на Uncharted і паспрабавалі зрабіць вось, каб было так же круто тэхнічна і па ўзроўню именно тэхнічна, графічна насычаным, вось. Ну, там просто гэтай пагоні у меня сапраўды вайбы четвертого Uncharted немного. Ну, раз уж мы тут про Томми, то можно почитать яго картку. Томми Анджело, Лост Хейвен. Банда Лост Хейвена. Томми Анджело патрапіў... Як это? Выпадкова патрапіў у гэтае жыццё мафіознае. Водзій таксі, якой проста быў не ў тым месцы, не ў той час. Ён праславіўся ў Лост-Хейвене як найлепшы водзій у мафіі. Но і іншыя справы для яго не забаронены. Так як ну, дзеля гэтага, не дзеля гэтага. Благодаря гэтаму, карацей, ён і збіраецца па лесвіцы кар'ернай у крымінальнай сям'е Сальеры. Калі прыйдзе той дзень, калі вы пабачыце яго на вуліцы, проста прайдзіце міма і хутка. Вы толькі што пабачылі аднаго таго чалавека, якога баяцца вся Америка. Ну, короче, штось такое. Ну, або вы пабачылі лицо самага чалавека, якога баіцца больш усяго вось, у Амерыкі. Ну, можа, і атрымаецца штосьці на кшталт Uncharted, піша латэнтны беларус. Я спадзяюсь. Мне вельмі бы хацелось. Томас Маретти. Банда Empire Bay. Ён жыў і кіраваў именно у традыцыйнай манеры. Гонар, павага і давер. Но гэты свет яго ўжо пераздолеў. Яго прыдаў яго капа, якой гэта за яго спіной там інтрыгі плёў, Карла Фалкон. У апошнія дні вайны кланаў Вінцы Маретти. Забіты ў выбухе у сваёй жа машыне, ён памёр у гэтым полымі. Ён гарэў і крычаў. Калі ён памер, новыя крымінальныя парадкі пачалі ўсталёўвацца ў Empire Bay. Сучасная мафія, галодная да грашэй, наркотикаў і да улады. Сал Маркано. Новое Бордо. Банда Нового Бордо. Амбіцыёзны чалавек, якой дазволіў брутальнае забойства свайго жа бацькі пад выглядам звычайнага пад выглядам звычайнай вячэры. Чалавек, якой зараз All Saints Day, типа святы, который в День всех святых, день мясорубки, у яго лёс Нового Бордо зараз у яго руках. Сал Маркано стаіць у цішыні, проста дыша гэтым парам, якой дрыфтуе ад Джузеппе Карілас, ад якой дыша дымам, якой дрыфтуе з забітага цела Джузеппе Каріла на прахладным... О май гад. Я не памятаю, кастрычніка, што пасля кастрычніка? Лістапад. У прахладнай лістападнай начы. Горад глядзіць на гэта ўсё з жахам. Што же наступнае будзе? Ну, пра поле мы, по-моему, чыталі. Угу. А, ну мы, по-моему... А, нет, все. Все прочитали. Упс. You keep hanging around, you're gonna end up packing bags with me. О. Трое из ларца. Ну да, я тут похожу, мне ж цікаво. А наверх нельга. Ну ладно. Сустрэньцесь з Полі ў яго апартаментах. Police say they still have no solid leads in the case of the audacious bank robbery that recently shocked the city. The victors of the Battle of the Grand Imperial, as it's become known, remain at large. The robbery, in which armed thugs emptied the vault and left a trail of dead, was one of the largest recorded in the state by dollar amount. The raid was executed with a high degree of violence, and although successful, did not seem to be the work of professional bank robbers. That is according to a source within the FBI who has spoken to a Courier journalist on the condition of anonymity. At the time of the robbery, the Нас пакуль не знайшлі, но падазрываюць, што мы не прафесійныя вары. And that all the resources of the Lost Heaven Police Department were available to the case's lead investigator. However, despite conducting numerous interviews and fielding calls from the public, an actionable lead has yet to be forthcoming. The chief of police has stated that those with any information about the robbery or the perpetrators can anonymously contact their local police station. As time passes, the greater the pressure on the chief to achieve results. If he's unable to secure justice for those slain that day, and due to the violence meted out, it must only be a matter of time before the G-men take over. Thank you for listening. Now we take you back to some of the latest musical numbers. Proven to cause no irritation or tobacco hangover, Big Break Blues are the choice of more doctors and professionals than any other cigarette on the market. That tells you a thing or two, doesn't it? О, Господи, гэта рэклама па радыё, што типа все доктора рэкамендуюць наш табак. Угу. This is 570 AM, Lost Heaven Radio. Thank you for listening. Extra, extra! Костюмчик якой. Круто, что ён... What happened to your door? Christ only knows. Мне падабаецца, што ён змяняе вопратку амаль з кожнай місіі. Nah, I've been working nights. Guy in the apartment above me was raising hell again. Што там здарылася? Гэта і гаворыць, што вось, кажись, у апартаментах Полі штосьці адбывалася ноччу. Ну, такое сабе месца. Polly! Ah, Jesus. Гэта ж не он, або гэта ён. Polly. Гэта ён. Так всё, у яго патэліца. Ну всё, я уже побачыла, што ён, я ззаду не бачыла, капец. Ну, гэта Сэм зрабіў, я ўпэўнена. Ну, грошей няма, так. Sam. It's me. It's Tom. Where's Paulie? He's dead. I'm looking at him slumped over in a hallway, torn a fucking skull. Oh, God. I was calling to warn him. About what? Не, гэта не Сэм. Christ. I owe you fellas my life 3 times over. Warn him about what, Sam? Salieri. He found out about the bank job. А, гэта Сальери. You're in deep shit, Tom. Ну, Сэм все ж таки не тады не предатель. Okay. Okay. I just need some cash to get me and the girls out of town. Can you swing that? Sure. Anything, pal. You want me to come to Polly's? No. No, I can't stay here. Meet me at the city gallery. Yeah, okay. Keep your head down, Tom. I'll see you soon. And, thanks, Sam. I always pay my debts, Tom. You know that. Paulie, I gotta go. I'm sorry. Moonlighting. Дарэчы, а мабыць, не, нельга абшукаць. I'm gonna call the cops. Something ain't right. Someone said it could have been gunshots. Страляніна. A brief report now on the latest political developments in Europe. With the annexation of Austria, and with many predicting that Czechoslovakia's Sudetenland will be next, Adolf Hitler has shown Europe that he is now calling the shots. Despite the restrictions placed on Germany by the Treaty of Versailles, neither France nor Great Britain have done much to stand in Hitler's way up to this point. It had been hoped that the policy of appeasement toward his territorial ambitions would create a more prolonged peace in Europe, but it seems increasingly likely that this course of action will result in new conflict. Should Europe once again descend into the chaos of war, what stance should the United States take? Many would still say European problems are European problems. But the deteriorating situation and the worrying possible outcomes for the world now seem difficult for us to ignore. Isolation versus intervention. That is the choice facing America, which we will decide will be known in time. Изоляция супраць интервенции. And now back to my colleagues who, no doubt, have some music on the cards. A birth. А мы зараз у галерэі. Паглядзіце на гэтую надвор'е, гэта лужы. Ох. У іх, по-моему, верасень уже. Мастацтва і смерць побач, так. Don't move, Tommy. Shit. Hey, Tom. А я говорила, что это Сэм. What the hell's going on? You and Polly put me in a bad spot. I know, Sam, but I'm sorry about that, but I need to get out of town. Can you help me or not? There you go again. Making me choose between my friends and the family. This is what you were looking for at Polly's. Here's your cut. It's more than you deserve. Sam. You killed him. You killed Paulie. No. Paulie got himself killed. And you seem real tore up about it. I'm just in a good mood. Things are right between me and the Don. I'm moving up, and I just found this big bag of money. The Don knows about Frank, Tom. The whore, too. That whore? The girl you were sweet on? You're the one that let her live. I'm sorry about this, Tom. But our business has rules. Shame, too. Don Salieri really liked you. Guess we'll both have a good cry at your funeral. You think you're doing this because you're loyal. But you're not. You're just scared. Maybe. But you'd have lived a lot longer if you'd have just looked over your shoulder from time to time. Goodbye. Don't let him suffer, boys. He's my buddy. Get cover! Over here! Get this guy off me! Yeah. I see blood. Down! Now! The books are open for the guys who can't get down! Get him in a shotgun! No! Shit! Where'd you go, Sam? Business is business, Tom. I know that you, out of all of them, know that. No more you start telling. No one but you. Put him to sleep! Shit! Please. There. Get it. Не. Shotgun. Reloading the Tommy. Get it. Take your bones, boys. Sorry, Tom. You do the same. Oh. You don't eat alone. It's one of the only rules we got. Kill him. Gonna die, cabby. Over here. Трэба было пахіляцца, ладно. Ай. Ён так смешна. На канапу прылёг. Take your bones, boys! Seen him! Sorry, Tom. You do the same. You don't eat alone. It's one of the only rules we got. Гэта ён? Не. Просто падобна выглядае. На Сэма. Ну, вылазь. Як? Lie down and take what's coming for you. Save me some time. Упс. Now you're done! I'm out! Cover me! Не, не. Ну, калі не лічыць той, як казаць, той колькасці куль, якія да гэтага былі атрыманы, то так. Ой, не! Не! Enjoy your last breath. Over here! Пачакаем. Lie down and take what's coming for you. God damn it! Get him off me! У меня няма молотовых. Я думала, им зараз кинуть молотов. Tore up! Не? Sam. I know you do the same, Tom. Hell, I know you've done the same. This is getting serious, boys. Take him out. Zena! Running out of guys yet? Hey, there! Salieri was ripping us off. Яна же далёка была. Том таксама забіваў кагосьці па загаду Дона, чтобы паказаць сваю лаяльнасць. Не па сваёй ініцыятыве, но, грубо гаворачы, вось хвасты пачышчаў. Вось. Running out of guys yet? Still not over, Tom. Salieri was ripping us off! Ripping you off, baby! Me? I play these things smart. Я была за кутком. Got you now, Molotov! О, я ў яго патрапіла так. Lucky shot, Tom. But the thing about drug money is it pays for a lot of muscle. Put 'em down, boys. То бок ён взял гэтыя грошы, якія Полі скраў, і наняў зараз типа вось гэтых чувакоў. Ну, малайца. сказаць. Ну, яму недоўга засталося. Мы яго жыццё выратавалі, мы яго і скончым. However far you run, Salieri will find you. This isn't a life you can just finish with. You're in till it ends. Christ. Гэта было так, ну, типа, сюжетно, и потом я такой кинул гэтую гранату, и я такая, блин. Улетела. Так. Ну, зараз, значит, справа пойдем. Ну, насамрэч, гэта не сюрпрыз, што Тому хоча выйсці з гэтага мафіознага жыцця. А як я тады далей раней у яго не патрапіла? Nobody's carrying you to the doctor this time, Sam. You kill me now in the Don. She's never gonna stop looking for you. But you let me live. I'll tell Salieri you're dead. You can disappear. Just like Frank. Ну, Сальери-то ведае, што Фрэнк жив. Right? What happened to him? He was hiding out in Europe. What the dumb bastard. He started betting at the dog track. Got spotted by a friend of the family. So Salieri, he sent out a crew. And his family? Christ. You can't do it, can you? Always that little voice in the back of your head. Maybe sounds like your baby girl, Sarah. Ён зараз договорится. Always telling you not to pull that trigger. And you can't make up your mind. It's getting easier every time you open your fucking mouth. Так. Я про гэта и говорю, что. Sure had some laughs, right? Remember that time? Me, you, and Polly. Угу. Ён гэта заслужыў. Ён просто ўжо гаварыў усё, просто што мог, чапляўся за яго дачку, маці. Потом такой, ой, я памятаеш, як мы там спалі та-та-та-та. I sympathize with the situation, Tom, and I want to help your family, but you're willing to testify in court. You understand that, right? You'll have to sit in that box, stare down Salieri, Ralphie, Vinny, maybe even Sarah's father. I don't know if you got the stones for it, if I'm being honest. I'll do what needs to be done. But you need to get my family new identities and ship them far away from here. Well, hold on. There's a long road between us sitting here bumping gums and Sarah sleeping under new stars. Then I'm sorry I wasted your time. And mine. I gotta get out of town. Look, Tom. I got a family, too. Wife, 4 boys. All Irish twins. Yeah. So you know I understand what you're going through. All the worrying over them, the fear that one of them's gonna go before you do. But this case, it'll be one of the biggest this city has ever seen. It could drag on for years, and I don't know if I can protect you for that long, not the way things are downtown. Everyone's gotta eat, right? Even dirty cops. Just being honest here. There's a few bodies I can trust downtown, but not many. And if it comes down to you or me taking a bullet, I'm not gonna make my wife a widow. Keeping you alive ain't exactly the moral course, but I'll try. That's a pretty good sales job. Trying to make me think you got nothing on the line. But this is your whole career right here. However it works out for me, whether I live or die, you get to crack the Morello case and take down a Don. Salieri will be your legacy. Don't go thinking you know me, Tom. Salieri belongs behind bars. I'll help you so long as you help me put him there. That's all this is. Then that has to be enough. Все? Я что, прайшла эпілог? Я думала, зараз будзе якаясь эпічная місія, дзе мы убегаем з горада. In another life, someone once told me that family is a man's Achilles heel. His greatest weakness. Ну все, мы пошли у Witness Protection, у оборону Maybe he was right. сведкаў. Because everything I've done, Их всех затрымалі. both good and bad, I've done for my family. I've turned my back on people they thought were my friends. I've kept a lot of hard promises. I spent 8 years totally alone. Яго самого на 8 гадоў яшчэ. Trying to find myself so I could come home. A better husband, a better father, a better man. Now that I'm a lot older and just a bit wiser, I see that family is our greatest weakness, but it's also our greatest strength. It gets us out of bed in the morning. It lets us chase our dreams. Добрая even when they're прамова. moving too fast to catch. It keeps us from falling over when we're too tired to take another step. Mr. Angelo. Yes. Mr. Salieri sends his regards. Капец. Tommy! Ну, яго нагнала, яго жыццё. Okay. You're safe now. You're all safe. Remember that money, jobs, even best pals will come and go. But family is forever. Сям'я гэта назаўсёды. І мафіозныя таксама. Но з іншага боку, всё, яны ўжо не будуць помсціць яго сям'е. Яны всё бяспекі. І ён гэтага чакаў, мне падаецца. Вау. Як-то так. Ангар 13 гэта, ну, гэта рэмейк зрабілі. І зараз яны вось дапрацоўваюць Old Country, новую гульню серыі. Цікава будзе паглядзець, як яна у іх атрымаецца. Ну, тут сколькі? 12 гадзін, 13 гадзін гэта гульня у меня заняла. Ну, гэта, конечно, з ретраямі, з нашымі там гадзінай, 2 гадзінамі на гоначным трэке. Конечно, калі там всё з першай спробы праходзіць, а ўвогуле можна ў наладах выключыць, каб скіпала всё вождение, не толькі у гэтай гонкі, но і па гораду. Каб просто тебе ад місіі да місіі кідала, там увогуле кіно просто глядзіш. Даволі невялікая, но і не маленькая, скажу так. То бок, калі б за 7 гадзін, то гэта за адзін стрым можна было б прайсці, а так не. У меня вось 4 стрыма атрымалась. Ну, 4 маленькіх стрыма, конечно, но всё роўна. Ну, ён Томі пабачыў сваю, як яго дачка вырасла, выйшла замуж, вось гэта всё. Састарыўся і у шчаслівым доме на сваёй лужайке памёр. Так, толькі ад кулі, а не там ад сардэчнага прыступу, но всё ж такі у яго атрымалася тое, што ён спланаваў. Дзеткі мафіі. Ну, гэта дзеці, якія нарадзілись у супрацоўнікаў кампаніі, я там былі імёны. Ну, у супрацоўнікаў кампаніі падчас распрацоўкі, што типа акторы. Калі што, я заўсёды дагляджваю да канца тытры у гульні. Ну, па-першае, таму што там штосьці напрыканцы можа быць, якой-небудзь таямніца, сакрэцік. А па-другое, што ну, калі мне гульня спадабалась, то ну, або калі гэта сюжэтная гульня, то вось так вось гэты час просто пасядзець пасля фіналу, падумаць пра яе, як-то думкі прывесці ў пакой, а не просто выключыць і там уключыць штосьці наступнае. Такой час на як это, пераварванне Усё гэтага. Ну і саундтрек паслухаць, конечно. О, чэшская агучка. Тут ёсць. Итальянская агучка. Я вось думаю, я такая, ну мне, мабыць, яшчэ штосьці такого хочацца, і нават штосьці яшчэ медленней, то бок тут усё ж такі такая больш экшн гульня. Так, і тут яны было немного там з раскрыццем персонажей, вось гэта ўсё, но увогуле яна такая больш на эпічных момантах засяроджаная. Я такая думаю, а мне зараз бы хацелось что-то такого помедленнее. Но я думаю, а что есть медленнее? Медленнее гэта тады Red Dead Redemption. Но я Red Dead Redemption год праходзіла, ну як бы другую частку. Ну і першую я тоже таксама доўга праходзіла. І зараз я не гэта. Я не пойду ў Red Dead. Ну, не ведаю. І зараз хочацца, не маю на увазе прям зараз у гэтую секунду, но вось пасля мафіі. А мабыць, мы просто у супер іншы бок пойдзем, у якой-нибудь фэнтэзі там, не ведаю. Паглядзім. Ну, паміж сюжэтнымі гульнямі дакладна будуць яшчэ стрымы па Overwatch або па Marvel Rivals. Вось. Агідна, конечно, што тут у першым стрыме HDR быў уключан, і ён тут жудасны. І мне нават было дрэнна за яго ўсяго бачна. Но як ёсць, так ёсць. Ну, увогуле, мне не хапае такіх гульняй зараз сюжэтных. Вось выйдзе так працяг мафіі, но да гэтага, што ў нас было такое именно суперсюжэтнае, без РПГ-сістэм, без крафта, без вось гэтага всего, тупо там на сюжэце. Ну, Uncharted былі. Last of Us у 20-м годзе, што яшчэ такого можна прыгадаць. Alan Wake, мне падаецца, апошняя такая прям сапраўдная суперсюжэтная гульня. Ну, з AAA, я маю на увазе, індустрыі. Канешне, мабыць, там можна палічыць усялякія там плюс-мінус такія праекты. А, Hellblade быў пасля Alan Wake, другая частка. Таксама суперсюжэтна, ну, дзе толькі сюжэт і всё, і няма больш іншых механік. Тут можна сказаць, што тут ёсць open world, но ён просто як дэкарацыя. І мне гэта падабаецца насамрэч. Тут ты хоць паездзіш па гораду, не просто себе будуць кідаць ад лакацыі да лакацыі, а вось ёсць хоць свет сваімі краявідамі, з радыё, з людзьмі на вуліцах, якія там размаўляюць пра штосьці, пра там аграбленне або яшчэ штосьці. Так что так, гульня добрая, но не такая прям, чтобы супер-пупер. Но насамрэч мяне мала што у апошні час вывозіць прям на супер-пупер эмоцыі, там, чтобы плакаць або не плакаць. Тут просто все вельмі добра зроблена прям. І што мне падабаецца, тут няма хваль ворагаў. Ну вось только апошняя самая миссия, можно сказать, что там много перастрэлак, но все роўна ты там уходишь адзін пакой, там ворагі, якія ёсць, ты іх перастрэліш, все, то бок прыбегаюць толькі ў іншым пакоі новыя. І іх не тое, каб там супер-пупер арміі на цябе кідаюць, нет, то бок, ну, я магу паверыць, што вось ты, каго мы перабілі, ну, гэта вось тыя людзі, якія там умяшчались у гэта все і ў стэлс-місіях таксама. Ну, конечно, у пагонях прям бачна было, як там тэлепартуюцца перад табой гэтыя барыкады. Вось. Потому что вось глядзіш на мінімапу, няма, а потом немного вперед проезжаешь, и вось там уже ёсць, і трэба рэзка зворачваць. Ну, такое, но для свайго гэтага сваю мэту выконвае. Вось. Так, ну что? Будзе штосьці? Не. Карциклопедия, энциклопедия машин, коллекция машин, всех деталей. Ну, гэта для машинофилов. Болт. Харли. Хаверли. Шпиталь. Ой, можно поездить. Трилогия и The Old Country. Закажыце. Купі, купі, купі. А калі я націсну гісторыю? А, новая гульня або перагуляць главы. Ну, глав много, но яны не такія вялікія, як у звычайнай гульне. То бок тут глава не на пару гадзін, а на гадзіну максимум кожная. Если больше гадзіны, то гэта значит, я крыва рухаю. Або гэта гонка. О. Можна пахадзіць проста па горадзе, знайсці якое-небудзь прыгожае месца. Так, а тут у нас что за гэты индикатор? Гэта ён шкаф. А, можна змяняць, як мы выглядаем. Ну, па мне, самае стылёвае гэта вось гэтае з плашчом. О, ну гэта casual. Гончык. Стары, стары. О, гэта з Мафіі 3. Давайте, типа, мы стары тут ходим. Ездим. По городе. Трэба яшчэ аўтамабіль такой. О, вось так. Так. Ну, давайте сюды прыедем. Не, я хочу праз цэнтр. Апошняя па гораду паездка. Не спешаемся. Я пенсионер. Пропустите меня. О, у Чайнатаун заедем обов'язково. Я пенсионер. Мне можно. А можно нож поставить? Ну, хотя днем так само добре. Ну, коли б можно было нож поставить. Нельга. Гэтыя фанары. У меня нью-йоркские вайбы тут. Хотя ў Нью-Йорке няма трамвая і ніколі не было путей, но все равно. Ёсць штосьці такое. Так. Дайте мне проехать. Тут прямо. Так, выбачаюсь. О, у яхточки не бачила їх тут. Моя. With 7 floors of quality and value, there's only one place you need ever go. That's right, it's Behringer's Department Store, serving Lost Heaven for over 65 years. Behringer's, it's the name you can bank on. This is WBDS, broadcasting live from Behringer's. A birthday, a straight-A report card, or regularly helping around the house are all reasons to treat your children. High-quality toys for both girls and boys at prices that can't be bettered. Behringer's Toy Department. And now, back to the musical program. О, это як там побач з Машером. Все, приехали. Ну что, я у них поеду. А, не приехали. Пробачте. Прабачце. Вось, цяпер прыехалі. Хотя мне, мы ж пенсионер, мы входим просто. Ну, ходит он не как пенсионер. Но все равно. Last Haven Courier. О, это журналы. Таксофон. Эх. Ну что, вось. Можно было бы тут присесть. Мы бы сели тут. Но, на жаль, нельзя. И все. Скончили бы стрим. Эх. Ну все тады. У гэтым жывапісным месцы з відам на мост Сан-Франциско амаль. Ну, хотя, по-моему, гэта і павінна быць Сан-Франциско, потому что там якраз гэтыя трамвайчыкі, гэты мост чырвоны. Так что будем думать, что Сан-Франциско. І на гэтым у нас усё. Всё, дзякуй всех, хто тут застались на маёй апошняй гэтай, на маём апошнім кругу по гэтаму цудоўнаму гораду. Мы зараз пойдзем у рэйдзік. І ўсё. Так, дзякую, Арыгана, за тое, што глядзела, каментавала. Рейд. Спадзяюсь, у вас добрыя выходныя, вы адпачываеце, сябе ніяк не загружаеце. Так. Вось, Арыгана, ты пишешь, что я говорю. Добрых выходных всем. Так. Давайте. Да пабачэння. Я загружаю літаральна, бо ўзялася за... Каго загружаеш? Death Stranding? Або... як гэта? Загружаеш ужо скрыні на Сэма. Сэма загружаеш, ну, зразумела. Ну, поспехаў тебе першую частку. Або уже другую. Угу. Я разумею, я сама вось так бачу, што хтосьці праходзіць, я такая, блин, а я сама хачу пагуляць, як каточак зараз Still Wake the Deep праходзіць, я такая, я сама хочу пагуляць. Ладно, все, 5, 4, 3, 2, 1, па-па!